Scusè. Dove ndasìo vialtri? Coso vuto? Oh, Cicio, ara che chi serca rogne, rogne cata. Ecove qua, xe mez'ora che ve speto nel salon dei Spusa Verde. Cosa feto co quei ociai? I go catà par tera. Ndemo vanti, che ghemo da fare nialtri. Sarà mejo, ndasì in mona. Vanti, senteve. Demo inisio a riunion trisetimanale de rendicontasion 2024 de a nostra maransa. Oh, che beo! I ricavi dal smercio del rosmarin sto mese come xe ndai? Poca roba. Maledeti Tordonero, i ga tacà a coltivarseo da soi. Cosa femo? Scomisiemo col fare che anca vialtri paghè queo che fumè. Eh? Fumè più de queo che vendì. E cosa regaemo ae fighe deso?